אונז האלט מיר דף מ א עמוד ב', אינגאנצן אונטן מיתיבי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsors די cousins ר' משה ליסאווער ר' חיים מאיר שטעקל, לעילוי נשמת זייערע זיידעס ר' אליעזר בן ר' ישראל אברהם, ר' קלונימוס קלמן בן ר' בנימין עליהם השלום. אונז האבן געלערנט ר' שמעון בן לקיש האט מפרש געווען ר' מאיר האלט אין מפגלין בחצי מטה. נאר יעדע איינער וואס טוט עפעס איז על דעת ראשונה עושה, טוסט צוויי פעולות איז עס כאילו אויף די ערשטע מחשבה. די גמרא האט אוועקגעשטופט די ראיה וואס רבי שמעון בן לקיש האט געברענגט פון די משנה און מפרש געווען די משנה אויף א צווייטע אופן. די גמרא גייט זיך יעצט נעמען צו די basic הלכה פון רבי שמעון בן לקיש און רבי מאיר. so מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא אויף רבי שמעון בן לקיש פון א ברייתא. עס שטייט אין א ברייתא במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן אז מחשבת חוץ לזמנו מיט איין מתנה מאכט די קרבן פיגול, בדמים הניתנין על מזבח החיצון, מיט בלוט וואס גייט אויף די מזבח החיצון. אבל, דמים הניתנין על מזבח הפנימי, בלוט וואס גייט אויף די מזבח הפנימי, כגון, ארבעים ושלש, די 43 מתנות פון די חטאות הפנימיות של יום הכפורים, וואס איז די חשבון פון 43? די דם פון די פר און די שעיר פון יום כיפור האט מען געברענגט אין די קודש קדשים, און דארט האט מען געשפריצט פון each פון זיי איין הזאה כלפי מעלה און אחת למעלה ושבע למטה. נאכדעם האט מען ארויסגענומען די בלוט און מ'האט עס נאכאמאל געשפריצט אויף די זעלבע אופן כנגד הפרוכת. so ס'איז seven פון די שעיר, seven פון די פר אין די קודש קדשים, זיבן פון די שעיר, זיבן פון די פר against די פרוכת. so האבן מיר שוין א total אויף 28. נאכדעם האט מען גענומען די, מען איז ארויסגעגאנגען, מ'האט גענומען די 16, מ'האט געשפריצט 16 הזאות, 16 מאל שפרינגען against די ארון, און נאך 16 against די פרוכת. so that's א total of 32. יא, I'm sorry, איך האב פריער געזאגט זיבן און זיבן, so ס'איז זיבן פון די שעיר, זיבן פון די פר, און נאכדעם נאכאמאל seven און seven, ס'איז א total פון זיבן אינעווייניג אין קודש קדשים, נאכאמאל א total פון זיבן against די ארון, אחת למעלה ושבע למטה, נאכדעם האט מען געשפריצט נאכאמאל די 16 against די ארון, קומט אויס א total פון 32. נאכדעם האט מען אויסגעמישט די צוויי בלוט, און מ'האט גענומען פון די אויסגעמישטע בלוט און געלייגט אויף די פיר corners פון די מזבח הפנימי, און נאך זיבן אויף די גג פון די מזבח, so א total האסטו 11 מתנות אויף די מזבח, סך הכל איז 43 הזאות. ואחד עשר די 11 מתנות של פר כהן משיח, ואחד עשר של פר העלם דבר של ציבור. so די ערשטע, די בלוט פון each פון די פרי חטאת האט מען געברענגט צו די היכל, און מען האט געשפריצט זיבן הזאות כנגד הפרוכת, און פיר אויף די corners המזבח, האבן מיר א total of 11. פיגול, טאמער האט ער זינגען געהאט א שלעכטע מחשבה, ביי איין קבוצה פון מתנות, בין בראשונה, בין בשניה, בין בשלישית, ביי any פון די דריי, די ראשונה מיינט די ערשטע group וואס מ'האט געלייגט פון די חטאת יום כיפור אין די קודש קדשים, די צווייטע, די צווייטע group וואס מ'האט געלייגט אויף די פרוכת, די דריטע איז וואס מ'האט געלייגט אויף די מזבח הפנימי, איז ר' מאיר אומר פיגול וחייבין עליו כרת. וחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המטה, ס'דארף זיין די גאנצע זאך. ר' מאיר האלט מחשבת פיגול ביי איין קבוצה איז גענוג דאס צו מאכן די קרבן פיגול. אבער די חכמים דינגען זיך אז זיי האלטן די קרבן ווערט נישט קיין פיגול נאר טאמער ס'איז געווען בכל המטה ביי every single די גאנצע מתנת דם. אבער קתני מיהת, אונז האבן אבער געלערנט אין די ברייתא, פיגול בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית, איפליג ר' מאיר דינגט זיך און האלט אז ביי each פון די פעלער איז די קרבן פיגול אפילו ווי ער האט געהאט א מחשבת פיגול נאר ביי די צווייטע מחשבה, נאר ביי די צווייטע נתינה אדער ביי די דריטע נתינה, און he voided out די ערשטע. זעהן מיר אז ר' מאיר האלט מ'איז מפגל מחצי מטה, נישט אזוי ווי ר' שמעון בן לקיש, ווייל ביי די ערשטע האט ער דאך נישט אינזין געהאט קיין מחשבת פיגול. אמר רבי יצחק בר אבין הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי מ'רעדט דא כגון שפיגל בשחיטה ער האט געהאט א שלעכטע מחשבה אדער ביי די פר ער האט געטון יעדע קבוצה פון די מתנות פון די פר אדער די שעיר separately און פיגל בשחיטה ביי איינע פון די פרים און אויף די פאל האט ר' מאיר געזאגט אז די פר די פר גייט ווערן פיגול דחד מתא ס'איז איין גאנצע עבודה since די גאנצע מחשבת די גאנצע שחיטה פון די בהמה איז א separate זאך איז considered אזוי ווי א separate עבודה וואס מ'קען מפגל זיין ביי דעם. פרעגט די גמרא אויב ס'איז א separate עבודה, אי הכי מאי טעמא דרבנן, פארוואס זאגן די חכמים אז ס'איז נישטא קיין פיגול? אמר רבא האט רבא געזאגט, מאן חכמים ווייסטו ווער די שיטת חכמים איז? רבי אליעזר ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר. תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, לגבי די איסור מקריב צו זיין קרבנות אינדרויסן פון די בית המקדש, ווען מ'איז מקריב אינדרויסן פון די בית המקדש א קרבן וואס וואלט געווען qualified און ראוי צו גיין אויפן מזבח, אויב איז עס געווען א מזיד איז ער חייב כרת, בשוגג איז ער חייב א חטאת. so בדרך כלל איז דער דער וואס טוט עס, דער וואס איז מקריב אינדרויסן חייב אפילו אויב נישט מקריב געווען די גאנצע קרבן, אפילו עס איז נאר געווען איין כזית איז מען שוין מחיוב. so שטייט דארטן אזוי, הקומץ והלבונה והקטורת און מנחת כהנים און מנחת כהן משיח און מנחת נסכים, each פון זיי זענען די אויסרעכט דארפן באמת מקריב זיין די גאנצע אויף די מזבח. און אויב א חלק האט מען נישט מקריב געווען אויף די מזבח, האבן די בעל הבית נישט באקומען זייער כפרה, האט מען נישט יוצא געווען. so ער האט מקריב געווען איין כזית פון שהקריב מאחת מהן, כזית בחוץ, איין כזית אינדרויסן, חייב גייט ער זיין חייב אויף מקריב זיין אינדרויסן. ורבי אליעזר פוטר עד שיקריב את כולן דארף מקריב זיין די גאנצע די גאנצע זאך אינדרויסן. רבי אליעזר האלט היות די זאכן זענען נישט קיין כפרה, נאר טאמער מקריב געווען די גאנצע א הונדרעט percent אלעס צוזאמען, איז מען נישט מחייב אפילו אויף מקריב זיין אינדרויסן נאר טאמער האט מקריב געווען די גאנצע. אבער מקריב זיין א כזית אליינס וואס איז נישט גענוג מכפר צו זיין, איז נישט considered אז עס געטון א עבודה אינדרויסן אז מען זאל זיין חייב אויף דעם. so לויט רבי אליעזר, א עבודה וואס מען האט געטון, א עבודה וואס מען האט געטון מיט די חלק פון די קרבן, א חלק פון די קרבן הייסט נישט בכלל קיין עבודה. so לשיטתו, א מחשבת פיגול בשעת שעכטן די קרבן וואס מען טוט מיט די בלוט נאר מיט א חלק פון די מתנת הדם, גייט נישט קענען מאכן קיין פיגול. so דאס איז די שיטה פון די חכמים וואס דינגען זיך אויף ר' מאיר אין די פריערדיגע ברייתא און זאגן אז די קרבן ווערט נישט קיין פיגול דורך א מחשבת פיגול בשעת די שחיטה פון איינע פון די בהמות. so רבא לערנט די חכמים וואס זאגן אז אויף שחיטת הפרה אליינס גייט נישט ווערן קיין פיגול even though ס'איז קלאר אז די יעדע שחיטה איז א עבודה שלימה, מיט דעם אלעם אין שיטת רבי אליעזר וואס האלט כלפי ההלכה פון העלאת חוץ ווען ס'דא א כפרה וואס גייט ארויס פון א גאנצע bucket פון א גאנצע group צוזאמען כל זמן ס'איז נישט געווען אינגאנצן, און אינגאנצן מיינט אין ממש אינגאנצן, גייט מען נישט זיין חייב אויף העלאת חוץ. און די זעלבע זאך דא, היות די כפרות פון יום כיפור גייט אראפ קומט צוזאמען פון די פר מיט די שעיר ביידע צוזאמען, די שעכטן פון איינע פון זיי איז נישט גענוג צו ברענגען פיגול, אזוי האט די גמרא יעצט פארשטאנען. פרעגט די גמרא, והאמר רבא, רבא האט דאך געזאגט ומודה רבי אליעזר, רבי אליעזר איז מודה בדמים אז מ'איז חייב אפילו אויף איין מתנה וואס מ'האט געלייגט אינדרויסן, נישט אזוי ווי די אנדערע עבודות וואס דארף זיין די גאנצע עבודה, איין מתנה העט זיין גענוג מחייב צו זיין אינדרויסן פון די בית המקדש. דתנן, אונז האבן געלערנט אין מסכת יומא, מ'רעדט ביי א פאל ווען די בלוט האט זיך אויסגעגאסן פון איינע פון די חטאות הפנימיות יום כיפור, פאר מ'האט געענדיגט ארויפלייגן די בלוט אויף די מזבח, מ'האט גע'שחט'ן א צווייטע בהמה וואס גייט משלים זיין די עבודה פון לייגן די בלוט, in other words, די בלוט האט זיך אויסגעגאסן, it's disqualified, מ'קען עס נישט אויפהייבן פון די floor, וואס דען? מ'גייט שעכטן נאך א קרבן, און מ'גייט ברענגען די בלוט פון די צווייטע קרבן פון דא און ווייטער. so רבי אליעזר ורבי שמעון אומרים, מ'דארף נישט אנהייבן די הזאות פון די ערשטע קרבן, מ'דארף עס נישט איבערטון אינגאנצן, ווייל דאס האט מען שוין יוצא געווען מיט די ערשטע בלוט. נאר וואס דען, ממקום שפסק, דארט ווי ער האט געהאלטן, לאמיר זאגן ער האט געהאלטן ביי number four, הייב אן פון number four און פון דא גיי ווייטער. משם הוא מתחיל, פון דא גייט ער שפריצן די בלוט פון די צווייטע בהמה, און מיט דעם גייט ער משלים זיין אלע אנדערע הזאות. זעסט אז רבי אליעזר האלט, איך האלט יעדע הזאה איז א separate עבודה פאר זיך, און ממילא פאר דעם דארף מען נישט צוריק גיין, whatever was done is done already, that's in the books already, we're good. אויב אזוי איז ער זיכער מודה אז אויב האט ער געלייגט איין מתנה אינדרויסן גייט ער זיין חייב ווייל each פון זיי איז א separate עבודה. so אויב איך גלייך צו די הלכה פון פיגול צו די הלכה פון מקריב זיין אינדרויסן אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן, דעמאלס לויט רבי אליעזר גייט העלפן א מחשבת פיגול אפילו ממתנה אחת צו מאכן די קרבן פיגול, איז זיכער ס'גייט ארבעטן א מחשבת פיגול ביי שחיטה פון איינע פון די בהמות אז דאס גייט מאכן פיגול, אפילו איין נתינה גייט מאכן פיגול איז זיכער איין בהמה. so we're back to square one, אויב מ'רעדט אין די ברייתא ביי א פאל ווי האט מפגל געווען מיט א שחיטה פון איינע פון די בהמות, what's the reason פון די חכמים וואס זאגן אז די קרבן ווערט נישט קיין פיגול, לכאורה it's a qualified פיגול. so מ'האט דערמאנט א הלכה אז אויב די בלוט האט זיך אויסגעגאסן בשעת די עבודה גייט מען נישט צוריק צו די original אנצוהייבן אלע הזאות נאכאמאל, נאר מ'הייבט אן פון ווי די צווייטע בהמה הייבט אן ווי די ערשטע האט געענדיגט, לאמיר צום שמועסן number four, און פון דארט גייט ער ווייטער. ס'דא א similar הלכה, וואס וועט זיין א בעל תפילה דאווענט די הויכע שמונה עשרה און ס'איז געשען א אונס ער האט געסטאפט אינמיטן, איינער קומט יעצט ממלא מקום זיין און גייט איבערנעמען זיין בעל תפילה, לאמיר זאגן דער ערשטער בעל תפילה האט גע'חלש'ט, אדער ער איז ארויסגעלאפן אויף א הצלה call, so דער צווייטער בעל תפילה הייבט אן פון די אנהייב פון די ברכה ווי דער ערשטער האט געהאלטן, in other words, אויב האט ער געהאלטן אינמיטן ברך השנים, גייט דער צווייטער בעל תפילה אנהייבן נאכאמאל ברך עלינו השם אלוקינו. טאמער האט ער געהאלטן ביי סוף פון א ברכה, דעמאלס גייט ער אנהייבן פון די נעקסטע ברכה. ווייל די משנה ברורה לייגט צו אז לכתחילה איז כדאי אז דער ממלא מקום, דער substitute whoever איז, זאל זיין איינער וואס האט מיטגעהאלטן און מכוון געווען צוזאמען מיט די בעל תפילה ביז אהער און ער האט נישט גערעדט אינמיטן דאווענען, ווייל היות ער איז זיין ממלא מקום, וואס הייסט he is taking over his place, in other words ער איז א qualified מענטש, דאס מיינט אז ער האט אינזין געהאט און אלס שומע כעונה האט ער יוצא געווען, און פאר דעם זאל ער איבערנעמען, נישט אלס פרעמדע מענטש וואס האט נישט, איינער וואס האט גערעדט אינמיטן דאווענען און האט נישט אינזין געהאט בכלל, קען מען נישט זאגן שומע כעונה. ער זאגט בדיעבד קען מען זיך אלס טירחא דציבורא קען מען מיקל זיין טאמער ס'נישטא אזא מענטש, ס'דא plenty מאל וואס די בעל תפילה זאגט מוריד הטל אנשטאטס משיב רוח ומוריד הגשם אין איין פה אין פוצה פה ומצפצף, קיינער זאגט גארנישט, צו מ'זאגט די wrong זאכן מ'פארגעסט א נייני, די עולם שלאפט דורך זייער פיין, ס'מאכט זיך ס'זאל נישט זיין קיין מענטש וואס זאל אינזין האבן, דעמאלטס בדיעבד קען מען זיך פארלאזן אויף דעם. so היות מ'האט אוועקגעשטופט די פשט פון די חכמים, קען מען נישט מקבל זיין די תירוץ פון ר' יצחק בר אבין אז שחיטה פון יעדע בהמה איז considered א separate עבודה, ווייל מיט דעם וואלטן אפילו די חכמים מודה געווען אז ס'איז א separate עבודה. so אלא אמר רבא איך האב א צווייטע מהלך. כגון שפיגל בראשונה, ער האט אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה פון פיגול ביי די ערשטע מתנות הדם, ושתק בשניה, ער האט געשוויגן ער האט נישט געהאט קיין שום מחשבה ביי די צווייטע group, וחזר ופיגל בשלישית, ביי די דריטע האט ער נאכאמאל געהאט א מחשבת פיגול. So ר' מאיר האלט, די צווייטע קבוצה פון מתנות דם איז געשען על דעת הראשונה, so די ערשטע איז געווען מיט א מחשבה, די צווייטע was blank, but מ'זאגט אז was על דעת הראשונה. יעצט איז דא די דריטע, גייט מען אלע דריי צוזאמען לייגן און ס'וועט זיין א ריכטיגע פיגול. די חכמים זאגן ניין, מ'זאגט נישט כל העושה על דעת ראשונה יוצא, ממילא איז עס נישט קיין פיגול. So מהו דתימא, איך וואלט געוואלט מיינען ביי די פאל ווי ער האט געשוויגן ביי די צווייטע און מפגל געווען ביי די דריטע, that proves אז ער האט נישט געטון די צווייטע על דעת הראשונה, ווייל אי סלקא דעתך אז ביי די צווייטע וואס איז געווען בשתיקה על דעת ראשונה איז אויף די חשבון פון די ערשטע פיגול, מיהדר פגילה בשלישית למה לי, פארוואס האט ער געדארפט נאכאמאל אינזין האבן א real מחשבה פון פיגול ביי די דריטע מאל? די פאקט אז ער האט געדארפט אינזין האבן נאכאמאל ביי די דריטע מיינט אז די צווייטע was not על דעת ראשונה. וואלט געווען א מהלך צו זאגן אז ס'גייט נישט ווערן קיין פיגול וועגן די צווייטע group that was blank און ס'הייסט נישט קיין פיגול בכל המתיר, קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא הערן אז אפילו ביי די פאל לויט ר' מאיר וואס האלט כל העושה על דעת ראשונה יוצא איז עס א גוטע פיגול בכל המתיר און ער גייט זיין חייב כרת. מתקיף לה רב אשי, דער רב אשי פרעגט א קשיא אויף דעם, מדשתיק קתני שטייט דען די לשון אין די ברייתא אז די כהן האט געשוויגן ביי די צווייטע group? שטייט אז די כהן האט מפגל געווען ביי אלע דריי. איז משמע ער האט אינזין געהאט א מחשבה פון פיגול ביי די צווייטע as well, פונקט אזוי ווי די ערשטע, פונקט אזוי ווי די דריטע, פארוואס זאגסטו אז ס'איז געווען אנדערש? אלא אמר רב אשי, הכא במאי עסקינן, ווייסטו וויאזוי מען רעדט כגון שפיגל בראשונה ער געהאט א שלעכטע מחשבה ביי די ערשטע, ובשניה ובשלישית, ביי די פערדע, די פערדע group פון די הזאות, דאס איז וואס מען לייגט אויף די גג המזבח, אויף די דאך פון די מזבח הזהב, דארטן האט ער געשוויגן און האט נישט מפגל געווען, so לויט ר' מאיר הייסט עס מחשבת פיגול אפילו מיט די הזאות, ווייל ס'איז געשען, די פערדע איז געווען על דעת ראשונה יוצא. וואס איז די חידוש מיט דעם? מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז דאס האט אינזין געהאט מחשבת פיגול מפורש ביי די ערשטע דריי, proved אז ביי די פערטע האט ער נישט אינזין געהאט איז געווען אז ס'האט נישט קיין שייכות מיט די original פון די ערשטע דריי, ווייל אי סלקא דעתך כל העושה על דעת ראשונה יוצא, מיהדר פגילה בכל חדא וחדא למה לי, טאמער ס'גיט די original איז וואס set די סטענדערד און אלעס following גייט זיין according צו די מחשבה, פארוואס ביי די צווייטע און די דריטע האט ער אויך געדארפט האבן די מחשבת פיגול? ס'איז גענוג אז די ערשטע האט געהאט די מחשבת פיגול. אויב אזוי וואלט געווען א סברה אז number four זאל אויך זיין cancelled out, דו האסט נישט דא קיין פיגול בכל המתיר, קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא הערן, לויט ר' מאיר, כל העושה על דעת ראשונה יוצא, it's considered א real פיגול בכל המתיר און ער גייט זיין חייב. מ"ב עמוד ב'. פרעגט די גמרא והא בין בין קתני, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא בין בראשונה בין בשניה און בין בשלישית, איז משמע די לשון ארבעט אז ער האט מפגל געווען ביי איינס פון די חבורה, נישט אז ער האט אינזין געהאט ביי אלע דריי די שלעכטע מחשבה, די ווארט בין מיינט נישט אויך בין בשני אויך די צווייטע, בין בשלישי אויך די דריטע, ס'מיינט אדער, אדער די צווייטע אדער די דריטע, קומט אויס די בריי קומט אויס די ברייתא שטימט לויט ר' מאיר אז אפילו ער האט אינזין געהאט פיגול נאר ביי די דריטע נישט ביי די ערשטע נישט ביי די צווייטע גייט אויך זיין חייב כרת אלץ פיגול, האט עס נישט קיין שייכות צו די יסוד פון כל העושה על דעת מחשבה ראשונה הוא יוצא. זאגט די גמרא קשיא, טאקע א גוטע קשיא, און לויט ר' שמעון בן לקיש we have a problem לויט וויאזוי ער לערנט פשט אין ר' מאיר. now, די וואס האבן געפרעגט אויף ר' שמעון בן לקיש פון די ברייתא האבן געהאלטן אז די reason פון ר' מאיר איז ווייל ער האלט מפגלין בחצי מתיר. אמר מר, ר' מאיר אומר פיגול וחייבין עליו כרת. לויט וויאזוי מ'האט מחלק געווען און די וואס דינגען זיך מיט ר' שמעון בן לקיש בשיטת ר' מאיר רעדט מען ביי א פאל ווי ער האט אינזין געהאט מחשבת פיגול ביי איינע פון די דריי קבוצות, אדער די ערשטע, אדער די צווייטע, אדער די דריטע. אבער לאמיר זען, מכדי כרת לא מיחייב עד שיקרבו כל מתיריו, א מענטש איז נישט חייב קיין כרת אויף א קרבן, נאר טאמער עס איז געווען א מחשבת פיגול ביי אלע עבודות פון די קרבן, ביי די שחיטה, הולכה, קבלה, און הזאה. דאמר מר, ווייל אונז האבן געלערנט אויבן דף כ"ח עמוד ב', כהרצאת כשר, אזוי ווי ווען מען שעכט א קרבן כשר, כך הרצאת פסול, אז די זעלבע וועג דארף זיין די הרצאה פון א די באוויליגען פון א קרבן פסול. מה הרצאת כשר, ווען ווערט געענדיגט, ווען הייסט א קרבן כשר, עד שיקרבו כל מתיריו, ער זאל טון אלע פיר עבודות וואס זענען מתיר די פלייש צו עסן, און זענען מתיר די אימורים מקטיר צו זיין, it has to be across the board ביי אלע פיר, אף הרצאת פסול אזוי אויך צו באשטימען אז א קרבן איז real פיגול, ווערט עס נאר פיגול עד שיקרבו בכל מתיריו אז ביי אלע עבודות זאל האבן די שלעכטע מחשבה. מ'לערנט עס ארויס פון לא ירצה, על כל פנים עס דארף זיין across the board. והוא, ביי די חטאת פון יום כיפור וואס אונז זעמיר busy מיט, כיוון דחשיב ביה בפנים, היות ס'האט אינזין געהאט מחשבת פיגול ביי די קודש קדשים, פסילה איז שוין דער קרבן disqualified. אויב אזוי anything he does from here on איז נישט קיין גוטע, ס'איז נישט ראוי, דלא אהדר דמא, ער האט נישט געשפריצט קיין בלוט, כמאן דלא אהדר דמא, ס'כאילו ער האט נישט געשפריצט דא קיין בלוט בכלל, כי הא דמדהר ווען ער גייט שפעטער שפריצן ביי היכל, מיא בעלמא הוא דקא אהדר, שפריצט ער סתם וואסער, ווייל די בלוט איז נישט ראוי צו שפריצן, און היות מ'האט נישט געענדיגט צו שפריצן די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, פארוואס זאגט ר' מאיר אז די קרבן איז פיגול? אמר רבא משכחת לה, איך האב א וועג אז ס'זאל ארבעטן, די מחשבת פיגול זאל ארבעטן ביי די ערשטע הזאות צו מאכן די קרבן פיגול, בארבעה פרים ובארבעה שעירים. ס'הייסט היות ס'איז דא געווען פיר sets פון זריקה, ס'איז געווען די קדשי קדשים, ס'איז געווען די היכל אקעגן די פרוכת, ס'איז געווען די קרנות פון די מזבח הפנימי, און ס'איז געווען די גג המזבח הפנימי, דארף מען זאגן עס איז געווען א מחשבת פיגול, למשל ביי בחלק א' גייט זיין אין די קדשי קדשים ווען די קומען שפריצן די בלוט אין די היכל, אין חלק ב' רעדט זיך אז די בלוט האט זיך אויסגעגאסן האט מען געשאכטן נאך א פאר, קומט אויס די דם פון די זריקה איז געווען כשר'ע בלוט, און אזוי אויך every step of the way איז געווען מיט נאך א בהמה, now even though ס'איז א גרויסע דוחק, זאגט רבה איך האב נישט קיין אנדערע ברירה וויאזוי צו לערנען איך מוז זאגן ס'איז געווען פיר אנדערע בהמות. רבא אמר ניין ס'איז אזא דוחק איך קען מיך עצה געבן אויף א אנדערע אופן אפילו תימא איך קען זאגן די ברייתא רעדט זיך בפר אחד ושעיר אחד איי די בלוט איז געווארן פסול וועגן די מחשבת פיגול ביי די ערשטע מתנה לפיגולו מרצה אויף אזויפיל ס'זאל נאך זיין considered די ריכטיגע פיגול גייט עס נאך ארבעטן אזוי ווי ביי א פאל ווען ער טראכט א מחשבת פיגול ביי די שחיטה העלפט די זריקה צו מאכן די פיגול אויף די קרבן even though בעצם די בלוט איז שוין פסול ווייל ער האט שוין אינזין געהאט די מחשבת פיגול, גייט די אנהייב פון די זריקה גייט די המשך הזריקה ארבעטן אויף די קרבן די דין פיגול even though די בלוט איז שוין פסול ווילאנג ס'איז נישט געווארן פסול פון עפעס אנדערש חוץ פון מחשבת פיגול הייסט די בלוט כשר'ע בלוט לגבי די פיגול און די אלע ס'הייסט אז מ'האט מקריב געווען אלע מתירים כדין אז ס'גייט האבן די דין פון real פיגול אזוי לערנט רש"י פשט, פארוואס? ווייל מחשבת פיגול כלפי די דין צו אויב מען באשטימט די דין פיגול ס'זאל זיין pure פיגול הייסט אזוי ווי א מחשבה כשרה, און אזוי ווי מען פארשטייט אז די גאנצע קרבן במחשבת פיגול מרישא עד גמירא איז זיכער פיגול, די זעלבע זאך א קרבן וואס איז געווען אנהייב די שחיטה מיט א מחשבת פיגול און די שאר עבודות איז געווען מיט א כשר'ע עבודה מיט א כשר'ע מחשבה גייט אויך האבן די דין פיגול. ס'הייסט אז מחשבת פיגול און מחשבת כשר האבן די זעלבע דין כדי באשטימען טאמער די קרבן איז פיגול אדער נישט. איינמאל די גמרא האט שוין געברענגט די ברייתא צו פרעגן אויף רבי שמעון בן לקיש, גייט די גמרא מעיין זיין נאך אפאר פרטים אין די ברייתא. אונז האבן געזאגט, ס'איז דא ארבעים ושלש, 43 מתנות פון די דם חטאת הפנימית פון יום כיפור וואס מ'דארף לייגן אויף פארשידענע פלעצער. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא 47, 47, נישט 43. זאגט די גמרא הא, די ברייתא וואס זאגט 43 איז כמאן דאמר מערבין לקרנות, אז פאר מ'לייגט די בלוט אויף די קרנות פון די מזבח, מישט מען אויס די דם פון די פר און די שעיר, so ממילא we have four less. והא די צווייטע ברייתא וואס רעכנט 47, כמאן דאמר אין מערבין, נאר מען לייגט separate די פר און separate די שעיר, האסטו א total אויף 47. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא 48 האסטו 48 נתינות, זאגט די גמרא הא די ברייתא וואס זאגט 48, כמאן דאמר דער וואס אזוי ווי דער וואס זאגט אז שיריים, די אויסגיסן די עקסטרע בלוט צו די יסוד המזבח, מעכבין האלט צוריק די כפרה, אויב אזוי איז דאס א real עבודה. הא, די צווייטע ברייתא וואס זאגט נאר 47 כמאן דאמר אין שיריים מעכבין אויב אזוי איז עס נאר 47. מיתיבי, איך וועל פרעגן א קשיא אויף רבי שמעון בן לקיש פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט במה דברים אמורים אז די קרבן מנחה מאכט פיגול וועגן א שלעכטע מחשבה נאר ביי די ערשטע נאר ביי נאר בשעת די עבודה פון די קומץ בקמיצה ביי די קמיצה. במתן כלי ווען ס'איז אריינגעלייגט די קומץ אין א כלי שרת, ובהילוך ווען ער נעמט די קומץ צו די מזבח, וואס דאס איז א עבודה וואס מען טוט נאר מיט די קומץ. די דריי עבודות זענען parallel צו די עבודה פון שחיטה פון א בהמה, די קבלה די הולכה ביי א קרבנות פון די בהמות, ביי א קרבנות פון בהמות, דאס טוט מען נאר מיט די קומץ, און ממילא איז גענוג א מחשבת פיגול בשעת די עבודת הקומץ כדי צו מאכן די קרבן פיגול, ווייל ס'איז נאר נוגע ביי די קומץ. אבל בא לו להקטרה ווען מען האלט ביים מקטיר זיין סיי די קומץ און סיי די לבונה, וואס דאס איז parallel צו די זריקת הדם פון א קרבן פון א בהמה, די קומץ און לבונה דארפן ביידע זיין געדעמפט אויף די מזבח, כדי אז די שיורי המנחה זאלן זיין מותר באכילה, ממילא זענען זיי considered ביידע צוזאמען די מתיר פון די מנחה. איז נתן את הקומץ במחשבה, אויב ער לייגט אויף די מזבח די קומץ, די קמיצה, מיט א מחשבה פון פיגול, ואת הלבונה בשתיקה, די לבונה אן קיין שלעכטע מחשבה, או שנתן את הקומץ בשתיקה, ואת הלבונה במחשבה, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט פיגול, ס'איז פיגול וחייבין עליו כרת, וחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר ס'דארף זיין מיט ביידע. קתני מיר האבן אבער געלערנט אין די ברייתא די פאל וואס ער געלייגט את הקומץ בשתיקה ואת הלבונה במחשבה, די ערשטע די קומץ איז געווען אן גארנישט און די לבונה איז געווען מיט א מחשבה פון פיגול, און מיט דעם אלעם איפליג ר' מאיר דינגט זיך אויף די חכמים און ער האלט אז די מנחה ווערט פיגול, ביי די פאל איז די מחשבת הפיגול ביי די צווייטע חלק פון די עבודה, so זעסטו קלאר די שיטה פון ר' מאיר נישט ווייל ער פארלאזט זיך אויף די ערשטע מחשבה, נאר ר' מאיר האלט מפגלין בחצי מתיר. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראיה ווייל איינער קען זאגן פשט אין די ברייתא איז ער געלייגט די קומץ בשתיקה נאכדעם, this was number two, נאכדעם שכבר נתן את הלבונה במחשבה, קודם האט ער געלייגט די לבונה מיט א שלעכטע מחשבה פון פיגול, און די קומץ האט ער געלייגט נאכדעם בשתיקה פארדעם איז נאך אלץ פיגול. זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין פשט for two reasons, חדא דהיינו רישא, ס'איז ממש די זעלבע זאך פון די רישא, די ברייתא לערנט נישט איבער די זעלבע הלכה צוויי מאל, פארוואס האט מען עס געדארפט איבערזאגן צוויי מאל? ועוד, נאך נישט והוא תניא, אונז האבן געלערנט בפירוש אין א אנדערע ברייתא, או שנתן את הקומץ בשתיקה, און לאמיר מדייק זיין, ואחר כך, נאכדעם, step two איז געווען די לבונה מיט א מחשבה, האלט ר' מאיר אז דאס איז פיגול און מ'איז חייב כרת, און די גמרא ענדיגט צו קשיא, טאקע א גוטע קשיא. אין די פרשה שטייט, אברהם אבינו האט געזאגט, כי הנה אנא ידעתי כי אשה יפת מראה את, מ'איז געהאלטן ביים אריינגיין צו מצרים, רעדט אברהם אבינו צו שרה, און זאגט איך האב יעצט אויסגעפונען, איך ווייס יעצט אז ביסט גאר א שיינע פרוי, אמרי נא אחותי את למען ייטב לי בעבורך וחיתה נפשי בגללך. אלע פרעגן, פארוואס האט ער געדארפט האבן די מתנות? ער האט געבעטן למען ייטב לי בעבורך, ער וויל האבן מתנות, בשלמא צו בלייבן לעבן דארף מען טון השתדלות, מען דארף טון וואס מען קען צו בלייבן לעבן, אבער מתנות? שונא מתנות יכאב, וואס האט ער געזוכט צו באקומען מתנות? ס'איז דא, די מאור ושמש שרייבט א פשט, ער שרייבט ס'איז בדרך הפשט, אז אז איינער האט פארציילט, ער דרייט זיך ארום, ער גייט ארום, ער געבט דרשות, ער געבט מוסר דרשות, ער איז מעורר די ציבור, מען דארף זיך פירן זייער ריכטיג, און ער געבט דרשות אויף א certain subject, obviously דארף ער זיין זייער זייער careful, בפרט ביי די subject, אז ער זאל נישט נכשל ווערן מיט דעם, און טאמער נישט, אפילו מען זאל נישט קענען אויסטייטשן זיינע מעשים אז ער פאלט דורך מיט די זאכן, און טאמער יא וועט מען זאגן ער איז א גרויסע hypocrite און קיינער וועט נישט אננעמען וואס ער זאגט ערנסט. so אברהם אבינו האט זיך ארומגעדרייט און ער האט געזאגט מען זאל נישט נאכגיין נאך תאוות עולם הזה, מען זאל דינען די אייבערשטער, ס'איז כדאי מוותר צו זיין אויף די תאוות. ער קומט דא אן צו מצרים, א פלאץ וואס איז שטוף מיט זימה, מען ליגט אין שמוץ. האט ער געוואלט זאגן מען זאל נישט נאכגיין קיין תאוות לב, מען זאל נישט זיין, מען זאל זיין אפגעזונדערט פון עריות, מען זאל זיין careful מיט עריות. but ער קומט דא אן מיט א אשה יפה מראה מאוד, גייט מען זאגן, הע, דער מענטש איז א איש שקר, ער האט א שיינע פרוי, ממילא קען ער זיין careful, אבער וואס וויל ער פון אונז? האט ער געזאגט, איך ווייס דו ביסט א שיינע פרוי, און ס'וועט זיין כי יראו אותך המצרים, זיי גייען זאגן אשתו זאת, דאס איז זיין פרוי, זי איז גאר שיין, פאר דעם קען ער זיין careful, אונז זאגט אונז זאל מען זיין careful מיט די תאוות, והרגו אותי, זיי גייען הרג'נען מיין reputation, זיי גייען הרג'נען מיין כח פון משפיע זיין אויף אנדערע, פאר דעם האט ער געזאגט, אמרי נא, דו ביסט נישט מיין פרוי, נאר אחותי את, ביסט מיין שוועסטער, למען ייטב לי בעבורך, מען זאל קוקן אויף מיר מיט א עין טוב, מען זאל מיך accept ן וואס איך זאג, וחיתה נפשי בגללך, מיין reputation וועט ווייטער לעבן, עס וועט מיר געבן חיות און כוחות צו קענען גיין ווייטער משפיע זיין אויף אנדערע, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.